¿Qué tal, mis amigos? Excelente 21 de mayo. Vamos a mostrarles parte de los ritmos que se llevó mi amigo Paulino Merino hasta Nueva Jersey, el órgano Candela Musical, directamente desde Carasol, Santiago, Ixtayutla, Jamiltepec, Oaxaca. Saludos al amigo y cliente, por supuesto. Estos ritmos se van hasta Nueva Jersey, así que vamos a presentárselos. Este temazo dice y suena. Ay, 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 de los temas bonitos. Vamos a presentarle también este temazo que se llevó nuestro amigo hasta Nueva Jersey. Se llama La Risueña, dice así nada más. Los temas bonitos. Vamos a presentarles este temazo también, algo de diseño de Guerrero. Dice y suena así. Sale pues de los temitas bonitos. Algo también del grupo Toro Meco. Dice. Eso es todo, compita. Algo del grupo Seibo también se lleva nuestro amigazo. Dice. En el sabor del violín, sí, señor. Se lleva temas de Javier Tixta, de Juventud y sus teclados, de Luciano, de los ñañis de Guerrero, chilenas, estándar, dice más o menos.
Sale pues. Se lleva también algo del grupo Sha Intutio. De los temas bonitos chileneros, dice. Sale pues, mis amigos. Se lleva algo de la tradicional banda de viento hidalguense oaxaqueña. Ritmo de allá de Guerrero y Oaxaca, por supuesto, mis amigos. También se lleva este temazo, se llama El Andariego. Vamos a presentárselos, dice más o menos, y suena Ancina, dice. ¡Vámonos! Órale pues, se lleva entre otros ritmos del grupo Soberano. Tierra Caliente. Ya ustedes conocen mucho este temazo, cómo nos lo solicitan, Lamberto Quintero. Un día 28 de enero, cómo me hiere esa fecha. A don Lamberto Quintero lo seguía una camioneta. Sale pues. Y entre otros temas también se lleva del Dictador de la Sierra. Sale pues, vamos a hacer la entrega de esta memoria. Ahí les presentamos los ritmos que se lleva nuestro amigo. Como siempre se despide su amigo José Teclas. Cuídense mucho.